Imphal West District ki Employment Exchange tagi Shija Hospital Langol Fawbagi Lambi asi lakliba tang mga fawbagi manungda semba haudrabadi thangnaba numit tang taruki ayuki pung taruk tagi Thingjallagani Hairi hiramasigi matangda marfu taramathoi maitai langol maira paibi apun balupta yauba tongan balup nipangi luching bising na khujek piraga thadorakpa cherolamana hai fibam ka hena fatraba Imphal West District ki Employment Exchange tagi Shija Hospital Langol Fawbagi Lambi asi lakliba tang mga fawbagi manungda semba haudrabadi thangnaba numit tang taruk ki ayuki pung taruk tagi thingzinba haina ngasi famkiba athubagi mifam amada sarukya kiba maira paibi lup khuding makna warep laure lambi asi thinglakpa matamda mahiroi ana ayek lining laison ga mari leinaba sing atopa lambi da chatnanaba cherol asina khanghalakli lambi asi aduki matik fibam fatabana accident thokpada natana uful ka hena haubana haksang soknanabagi achoba maram amsu hele lambi thingbagi khongjang asida lanai mioi amatana uwarau danaba cherol asina makhata na khanghalakli